Be sy'n bwysig fel ysgol uwchradd yw bod ni'n sylweddoli bod gan y sector cynradd pethau hefyd i gynnig. A be welwn ni oedd unigolion falle yn gallu dod mewn i'r sector uwchradd gyda phrofiad cynradd a ddod â addysgau gwahanol. Yn enwedig wrth bod ni'n datblygu tuag at y cwricwlwm newydd, bod da ni continuum yma o ddysgu, bydd yn elwain dysgwyr a hefyd staff yn y math o hyfforddi yn gallu nhw cael o brofiad ar unigolion hyn. I datblygu cwricwlwm newydd yma yng Nghymru, oedd e'n bwysig i ni fel ysgol fach uwchradd sy'n gallu caniatáu bobl i ddysgu o fewn fwy nag un maes, boed mewn pwnc gwahanol neu ar draws pynciau. Ac felly mae hynny'n peth da i ni weld, bod nhw'n gweld sut mae dysgwyr yn dysgu ar draws wedyn y pynciau gwahanol. It's lovely that we are given this opportunity to continue teaching through the medium of Welsh. And we do need people to come into education. There are so many opportunities to use Welsh in every way of life and any employment now. But it's so important that we get them here teaching to get the next generation of Welsh speakers. Mae'n gret i gael fi yn ôl. Mae'n lyflu nawr i ddweud bod ni'n nôl gyda ni yn medru defnyddio'r Gymraeg yn ei hardan ni milltir sgwâr hi a rhoi cyfleoedd i'n dysgwyr ni wedyn i cael bydd allan o pethau allgyrsiol a phethau academaidd. Felly